pravo da ti kažem, još nisam razmišljao, znaš. Tražile su ove pojedine državne ustanove da im poklonim, da im to prepišem. Jedni su tražili da mi daju, eto, neki kao minimalni otkup, znaš, kao neku naknadu za moj 30-35 godišnji taj rad. Ali ja se nisam još odlučio, pošto ne bi se mogao lako rastati od toga. Još sam u dobroj formi, tek 57. godina, pa mislim još živjeti. Možda ću ostaviti u nasljeđe nekoj kćeri, možda unuku, možda ću dati nekoj ustanovi, a možda ću vratiti opet majci zemlji, otkle sam uzeo. To bi izgleda najpravilnije bilo. Imao sam jednog potpukovnika Rusa koji je bio arheolog, koji je izbjegao za vrijeme Oktobarske revolucije u Jugoslaviju i tu je bio kod nas u Jugoslavenskoj vojsci. I on je imao veliku zbirku tih arheoloških predmeta u svojoj kući. I tamo sam ja na terenu, kad smo bili, gledao sam one spomenike, to je pleme, ilirsko pleme Japodi bili. Imao sam nešto predmeta, to su mi Nijemci odnijeli, okupatori. Onda sam ja 49. tražili su po jednog statističara iz svakog ondašnjeg sreza da ide na popis u Bosni i Hercegovini, popis ovih bogumilskih stečaka, sarkofaga. Ja sam se javio tu i bio sam 6 mjeseci na terenu. Tam pronašli smo na čitavom području Bosne i Hercegovine nešto oko 64.000 ti spomenika bogumilskih. Imaju steći, imaju sarkofagi. Sarkofag to je grčka riječ sanduk. A stečak je stojećak. Isto je to grčka riječ. I onda to je mene toliko zainteresovalo da sam ja čak napustio državnu službu radi toga. Onda sam počeo po terenu vršljati. Malo mi je pomogao i ovaj doktor Zdravko Marić iz Zemaljskog muzeja. Malo mi je ukazao na to, on dao mi je nešto literature, ali literatura mi nije toliko pomogla koliko mi je na terenu pomoglo istraživanje. Ibru Pirića ja poznam jako mnogo godina, ne znam, mislim baš toliko otprilike koliko radim, skoro 20 godina. I to ga poznam zato što nam se javljao. Javljao se prvo pisma, pa je onda dolazio sam u muzej i godinama se zanimao isključivo za arheologiju, bar onoliko koliko sam ja mogao da osjetim. Čak je kupovao naše glasnike Zemaljskog muzeja, radove, kupovao separate, razne radove, pa nije mu ni to bilo dovoljno, nego je nabavljao raznu literaturu stručnu iz Beograda od Saveza arheoloških društva Jugoslavije i bio jedno vrijeme i član Arheološkog društva Jugoslavije i Arheološkog društva Bosne i Hercegovine. Išao sam po čitavoj Bosni i Hercegovini, bio sam čak u Trebinju, bio sam tamo ima selo kod Trebinja, selo Lastovo zove se, gdje je tamo manastir Sveti Dživari i Tvrdoš, Hercega Stjepana. Tam sam isto ispitivao, tam sam pronašao jedan u manastiru Sveti Dživari. Tam sam pronašao jednu ogromnu uzidanu ploču na kojoj je urezan pečat Salamonov. I tamo imao sam jednu staru knjigu, to mi je jedan dubrovački vlastelin poklonio još bivše Jugoslavije. Naime, gdje ima zakopana blaga po Bosni i Hercegovini. I ja sam u toj knjigi pronašao da tu leži, na primjer, 7 kotlova bakarnih blaga. I zbilja izvršio sam iskopavanje, ali prilikom iskopavanja sam primijetio da je nekada to poremećeno, znaš. Našao sam 7 bakarnih kotlova, ali prazni potpuno. Ovo je najpametniji čovjek što umije, ovo mi je i čovjek moj rekao, da on tačno da je pametan. Eto, to vam mogu reći, tačno je pametan. U Koraju sam pronašao crkvu, bogumilsku crkvu iz srednjeg vijeka, tako oko 14. i 15. vijek. Tam sam pronašao nešto stečaka, jednu sam ploču pronašao gdje spominje Koraj, tamo piše fino, a se leži Petko Rajković na svojoj baštini u Koraju. Si Bilek postavi otac Rajko. Ja.
To je on voljan tim, pa s tim radi, Ibrahim Pilić. To skuplja to. Radi muzej, drži u Čeliću. Ja. Ovdje, kod nas, možda na 1 kilometar od Čelića prema Brezovu polju, tamo sam pronašao jednu parcelu gdje je bila keltska nekropola i naselje njihovo. I tu sam ja parcelu od vlasnika otkupio u grunt. I tu, čim sam počeo probno iskopavanje izvršiti, pronašao sam jednu ogromnu keltsku urnu, možda metar obima. Kako sam je pronašao, prvo sam otkrio ozgor, tučanik, krečnjak kamen, možda 1-2 kvadratna metra, potpuno kruglo bilo. Ja sam mislio da je to neki bunar zatrpan. I kad sam otkopao za 1 metar, 1,20 m dubine, onda dol sam pronašao tu posudu. I onda sam dalje otkopao da je ne bi oštetio, znate. Tu sam posudu fino izvadio, očistio. Onda sam, opet nije bilo sumnjivo, nakon možda 10 ili 15 dana došao sam, opet sam počeo vršiti dole iskopavanje. Opet sam dole možda na 1,50 m, 1,60 m, pronašao sam od vapnenca ribu, kip ribe, gdje su bili u oči 2 rubisa. To sam dao djeci da se igra u noći, na primjer, kad je staviš, ne treba ti svjetlo. Oni su ovoliki bili kao kukuruzne zrnke. I tu su mi djeca negdje zagubila, poslije sam ja tražio, nisam mogao nigdje, onda tu sam pronalazio oružja, kopalja, mačeva, onda raznog novca. Tu sam isto pronašao jednu novčanicu keltsku zlatnu, keltskog kralja Kserksa. Ovo sve što priča, što govori Ibro, mene je asociralo na knjigu Markesovo 100 godina samoće. On stvara ne samo istinu, nego stvara legende. On je direktni tvorac novih, da kažemo, mitova i to je neka vrsta folklora neobična, jer ja nisam nikad vidio, nisam do sada nikada vidio jedan takav muzej koji je neku selu napravio u svojoj rođenoj kući sa svojim vlastitim sredstvima. Voli on te stvari. Hoda, iskuplja te stvari, skuplja to. Kako on kaže, ima i vrijedni stvari tamo, što ja znam, neki čak nudili da otkupete njegove stvari. A ja sam se najviše urni obradovao, jer ona imala je takvu onu ornamentiku, razumiješ ti, i tamo su konjanici bili, onda vinova loza, grozdovi, onda ne znam, neki motivi, slično grčkim urnama. I dao sam je tamo, kad je bila izložba u Parizu, dao sam je Zemaljskom muzeju, oni su je odnijeli, onda su poslije vratili tamo kad je bila izložba u Skenderiji u Sarajevu. Tu mi je negdje nestala. Novaca, nema novaca. Neće nitko da ih dotira, neće nitko da ih financira. Vidio sam iz razgovora da se u arheologiji dosta dobro snalazi, jer je mene obaveštao nekim lokalitetima, rekao recimo to je vinčanska kultura, neolitska, vidio sam da zna. I čak za mene to bilo nekako prilično iznenađenje, jer čovjek neobrazovan u toj našoj struci. Kad je zatvoren zavičajni muzej u Doboju, i slušao sam izjavu jednog odbornika u skupštini opštine Doboj, gdje je izjavio šta će nam muzej, treba njega zatvoriti, ne donosi nikakva prihoda, nije rentabilan. To je vrlo ovako i zanimljivo i glupo. Evo kažem ti ja, imamo mi ovdje 8-godišnju školu kod nas u Čeliću, imamo te profesore i nastavnike, učitelja, to se nitko ni za što ne interesuje uopšte. Uopšte se ne interesuje. To su sve stare artikle, fino je to da se upoznajemo sa tim stvarima starijem koje je danas nema ovdje, jel? I koje se ne proizvode. Dolazili su mi
predstavnici vlasti i onda ovi eminentni stručnjaci, na primjer prošle godine bila mi je ova general, ljekar, hirurg Roza Papo, njen muž Isidor Papo, onda bio je ovaj general armije Kosta Nađ, bio je ovaj Radivoj Kovačević iz Lopara, pukovnik što je u penziji, tu su bili, pa su dolazili, tu bili su skoro 2 sata, razgledali su. Bili smo u, koji je ovo bio bogati, na Rudarsko-tehnološkom fakultetu, bili smo u Nosalinjevoj, tamo nam je bilo savjetovanje. I ja sam sjeo ovako za jedan sto, kad dolazi jedan postari čovjek, ja sam mislio da je šofer neki. Dolazi kod mene, dobar dan, ili slobodno, slobodno, izvolite. A preko puta mene bila je ova Milica Baunka i Zdravko Marić, doktor Zdravko Marić iz Zemaljskog muzeja iz Sarajeva. Sad, ja nisam znao da je to Grga Novak. I mi smo počeli pričati ovako o svemu, odakle sam, šta sam mene predstavila Milica Baunka. Pitao mene, ima li nešto ovako kod mene, ja sam njemu rekao da ima razni nalazišta, pogotovo njega interesovalo ovaj srednji vijek, Bogumili, i steci, ne znam, epitafi oni, razumiješ ti, natpisi sa bogumilskih spomenika. I tako u pričanju, kad smo otišli na ručak, poslije pita mene Baunka, znaš ti s kim si razgovarao? Rekao, ne znam. Kaže, ono je Grga Novak. I od tada smo počeli saradnju, dolazio je kod mene ovdje 2 puta, bili smo nešto malo na terenu, tamo smo bili u Koraju, dolazio je ovaj, što je bio direktor muzeja Zemaljskoga, Boga, pomozi mi, rijet. Alojz Benac. Vršili su neka tamo iskopavanja u Varošinama, imaju jedan predio, zovu se Varošine iz mlađeg kamenog doba, takozvanog neolita. Pa su oni vršili, onda tu je i Grga dolazio. Onda tam sam ja isto kod Koreja pronašao jednu ogromnu jednu mogilu, tumolu, staroslovensku. Zemljana, možda je skoro hektar zauzela zemljišta, jest. I preko 50 metara je visoka. I njega je to vrlo zanimalo, ali pretežno su ga steci zanimali. I onda ja sam se poslije s njime dopisivao, poslije on mene tamo, razumiješ ti, rekao mi da ću ja biti kao dopisni član akademije. To je moja zbirka, ovdje imamo nešto ruda iz geologije, tu imamo srebra, zlata, željeza, onda imamo bakra, pirita, mangana, to je iz mlađeg kamenog doba, to gdje smo bili neolitsko, to naselje Dabrovac kod Čelića. Ulomci keramičkog posuđa iz neolitskog naselja Dabrovac, mlađeg kamenog doba. To je zub kljova mamuta koje sam pronašao kod Županje u rijeci Savi prošle godine. Zub morskog psa ajkule i okamenjeni fosil ležnog peraja. Kamena kugla od diska bacača ilirskog plemena Japodi. Kameno i kremeno oruđe, sikire i noževi iz mlađeg kamenog doba, neolitsko naselje Dabrovac kod Čelića. Kameni čekić, privjesci, kameni privjesci, plovci, koštano šilo, to je isto neolitsko naselje Dabrovac kod Čelića, mlađeg kamenog doba. Ovdje imam numizmatičku zbirku papirnog novca od najstarijih vremena kako je papirni novac počeo se upotrebljavati do danas. Onda ovdje imam numizmatičku zbirku kovanog novca. Imam od Vizantije, Rima,
onda raznih zemalja, a ovdje mi posebno imam ovdje dva ova novčića za koje sam dobivao Volkswagen od jednog njemačkog industrijalca. To su novčići Halštatske kneževine, takozvani taliri iz 1660. godine. To je srebrni novac. Sad, on ima svoju veliku numizmatičku vrijednost. Onda imam novac, srpski novac Obrenovića, knezova i kraljeva Obrenovića, onda Karađorđevića, onda imam crnogorski novac. To je što se tiče iz naše zemlje. Onda imam, kako da kažem, imam novac svih zemalja svijeta od najstarijeg doba do danas. Ovaj čup donešen iz Budima, kad se Turci povlačili, kad je sultan Sulejman umro pod Bečom. To je staro nešto oko 5-600 godina isto. Onda ovdje imamo ovu prelu, ona je stara 350 godina. Ovdje imamo ove takozvane čekrke i oni su stari oko 3 do 400 godine. Evo, ovaj i danas ispravan radi. Ovdje imamo nešto materijala isto u sen kapitana Gradaševića, srebrni sat, srebrna kašika, tasna čaša ili takozvana maštrafa. Ovdje imamo čajnik. Ovo su lončići od još turskih furuna. Ovo ti je sat i fildžan onoga bosanskog junaka Imzibega Đumišića. Sat, fildžan i kašika. Ovo je novčanik Marije Terezije iz 18. vijeka. Ovo je zlatna kolajna iz 1760. isto Marije Terezije. Ovo je ručni sat Fadla Jajića Španca, komesara partizanskog Majevičkog odreda koji je poginuo na Vukusavcima 1942. godine. To mi je njegova majka poklonila. Čovjeka da radi, tu je neko otvorio sebi malo radnice za instrumente, od te neke razne, koji mu trebaju od predmeta starinskije. Pa neko donese, neko ne donese. A što će to njemu raditi? Pa to je slike da bi ja vidi narod kako je prije bilo stanje, kako je današnje stanje. To će čovjek da pokaže, treba da vidi svako. Ima omladne koje ne znaju šta je to. Starinsko, a šta je današnje, sam današnje znaju što vidi, a staro šta je bilo ne znaju. Sad se nalazimo u selu Koraju na Bogumilskoj nekropoli Stećaka. Tu gore je bila nekada Bogumilska crkva iz 13. vijeka naše ere. Pa su je Turci porušili, zapravo turski sultan Mehmed 1463. kad je okupirao Bosnu. Tu je bilo još više stećaka, ali to su razni seljaci ili ovi mještane ovdje porušili. Ovdje imamo jedan sarkofag bogumilski sa natpisom, pokušat ćemo da ga pročitamo i da ga prevedemo ukoliko bude bilo moguće. A se leži Pavko Radohtić na svojoj zemlji, na plemenitoj. Si bileg postavi brat Vukoje. Do zidine bila su dva spomenika na poretke. Njija su dva. Ja, gdje su oni? Njija su dva tude bili. Ja. I tako kako ja mislim. Ja. I kako se sjećam da... Ne, ja znam da su bili, ali je li i sad postoji tu? Nemaju. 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 Ja, gdje su? Šta znam, gdje su? Ne znaš? Ne znam. Neko odvuku? Neko i odvuku. Uzit po lupu? Uzi, sigurno. 100%.
A malo ćemo pogledat gore. A dobro, šta je sa onim zidom od podora temelja od crkvi? Sve to su traktori gušenčari porali. Znam, povadila, ali gdje je taj kamen? Ne znam Ne kud je znaš gdje odvuče. je. Ne znam nikako. To se ne sjećam kud je odvuče. Izgleda da je narod. A bila je tamo malo pod brijegom jedna ogromna velika ploča. Bila je. Gdje je ona ploča? Mora biti da je Nije ta. to, nije. Ploča obična velika bila je. To i to ne znam. Ne znaš ni to. Da. A ti si vlasnik bio ovog zemljišta. Ja sam kao moj otac, a ja sam... Znam, mislim, tvoja familija. Jeste, Aha. ja sam bio i vlasnik ovog zemljišta. A znaš li šta je ovo? Pa to smo od uvijek mi, kako su i prije ti ljudi dolazili ispitivali. Ja. I tu je moj otac slikovan, ima on u Tuzli. U Tuzli, U muzeju tu. u muzeju, Ja. u Košuljama. On je slikovan i Ja moj sam rođak. ga slikao. A? Ja sam ga slikao. Ali kako su onda prevodili da je neki Dimitrija tu leži. Nije ovdje nego tamo. Da je Dimitrija vod neđe bio neki. Ja. A ovo kako vi sad čitate, to je drugi, na primjer. Jeste. Sad ne znam. Pa znaš li šta je ovo? Kako je ovo groblje? Ovo je groblje Mađarsko. Bogumilsko. Mađari. To, nije Mađari, nego Bogumilsko groblje. To su ljudi živjeli u srednjem vijeku. Mi smo danas Bosanci Hercegovci od Bogumila. Ja, Znaš li? znam. To znaju đaci ovi koji idu u školu bolje. A ja mislim da... Mađari, jel? Da su bili Mađari. Nije Mađari. Mađari su imali krstove. Znaš, Ja. krstove, A oni su bili Bogumili? katolici. Bogumili su, oni su imali svoju posebnu vjeru. Oni nisu imali krsta. Nisu. Oni se molili Bogu onako, slično današnjim muslimanima. A de mi reci, da li je tu postajala crkva? Jes postojala tu crkva. To je Bogumilska To crkva. je Bogumilska crkva bila. I ko je nju srušio? Srušili je Turci. Dvije sestre bile su ukopane, ruže su bile, ali su podivljale i više glave i niže nogu. Dvije ruže, razumiješ ti. To je bilo, imam ja tamo natpis, zaboravio sam kako se zovu. Činim se da je jedno Ela bilo ime. Evo ovako kako to sada stoji, to su sad podori temelja, evo danas možete, evo od kreča, od zida, komada imaš, danas nalaziš. Možda bi, kad bi vršio dublja iskopavanja, možda bi nekog materijala moglo se naći. Vjeruj da bi nešto iz srednjeg vijeka tako. Ali pošto ja nisam u mogućnosti, a muzeji ovi drugi, oni nemaju novaca, tako to danas leži uništeno i za sva vremena. Prije unazad jedno 6-7 godina Ja, naišao je bilo je zadružno kuruz ovde. ja. Naišao je, Voćnjak nije bio. nije bio, isto mi je Ja, znam, poslao. ja, Naišao je čovjek ovnoć oko 10 sati. ja. Iz Koraje i išao je ovim O tim putem, ja, Zatekao je dvojicu, trojicu ovdje na ovom istom mjestu, Ja. možda u 10-11 sati noći, noći. ja, Imali su spremu svu. ja. Vintove, Kopali nešto, i on je Ja. udario tudi. Sjutri smo mi dan došli ovdje, svi. Ja. I javili smo mi to u mjesnu zajednicu. ja. U mjesni odbor, Ja. Došli smo ovdje, kad smo mi došli, one su pećine dvije nagete. spomenici oni. Oni spomenici su nageti sa A vintovima dol u šta jednu kopano? stranu. A dol je kopano i bilo je u vidu nešto kako smo mi pronašli. Ja. Kako smo mi bili ovdje. Kao da je bilo ovako slično kao nešto, kao ćup, Posuda neka, kao posuda. s dukatima da nije. Sad da li je bilo A? nešto, uglavnom ne znam. Onda smo, kako smo kucali, razumiješ, Ja, dalje. Kucali smo mi, šoboće dalje, znaš. Kad smo mi još udarili 1, 2, 3 puta, slom dasaka koje su bile one ukopane. Sanduk. I vidjeli smo lubanje dvije. Dvije Tačno. lubanje. Ja ovako Yes. i slom kosti, oni kako je. Ja. Vidjeli smo udaljnost.
Ja. tamo oka. Onda smo ono mi sam opet zagrnuli i tako je ostalo tu kad je vi to. I znači oni što su pronašli, oni su učarili. Oni su nešto uglavnom i tražili tude. Tražili, ali nisu našli sigurno. Ma meštim da... Jer kod Bogumila nije stavljano nikakvih priloga. Oni nisu stavljali ništa uz mrtvaca. Uglavnom oni su ovo pokušavali. Možda je neko kasnije neko zakopu. Nešto. Pokušavali su i mi, oni su otali ošli, odmah su ošli. Ja. Mi smo se ti dali javili tu mjesni ured. Opet smo došli iz mjesnog ureda, jedni dvojica. To kaj mi nismo... Pojma oni nemaju šta je. Šta je? Pa znate šta, on je taj čovjek jedini možda na ovim našem mjestu iz područja Čelića koji poznaje te predmete stare koji njega interesuju. I on je sakupljao, baš je od mene odnio možda 3 porcije torbice pune starih predmeta, starog posuđa, kamenih šikira, kamenih noževa, onda plovaka nekih starih za kameno doba. I baš i sada imam kući 2 sikre koje sam našao skoro. Jedna je potpuno zdrava, čitava, jedan nož i jedan sud, slično kao neki slanik, sadašnji, tako nešto. I trebam da mu predam tu, u njegov muzej.